Malam hari ini saya akan ngajakin teman-teman untuk berwisata malam ya. Bisa kalian lihat ya, ini hotel-hotel dan inilah teman-teman. Dan Curug Cipendok ini berada di lereng Gunung Slamet ya, sangat dingin teman-teman. Ada motor tuh. Oke, dan inilah parkirannya tuh. Harus naik terus ke atas sana. Siang hari lebih indah tentunya. Agak-agak merinding. Kelihatan lah ya. Lebih takut binatang buas daripada hantu. Ya beginilah nuansa tamannya. Hujannya deras banget guys. Oke baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan berjumpa lagi dengan saya di sini teman-teman semuanya. Malam hari ini saya akan ngajakin teman-teman untuk berwisata malam ya ke Curug Cipendok. Dan malam hari ini saya nggak sendirian, saya sama temenku, biar ada temennya kayak gitu teman-teman. Kita sudah berada di atas ya, daripada jalur menuju ke Curug Cipendoknya. Dan kita akan melihat bagaimana suasana jalurnya ketika malam hari seperti ini. Bisa kalian lihat ya, ini hotel-hotel dan ada beberapa kabut yang menyelimuti, luar biasa gelapnya teman-teman. Semoga kameraku nggak ngembun ya, kena embun-embun gini nih biasanya ngembun kameraku. Semoga malam hari ini enggak. Di sini agak mending ya, nggak ada kabut. Di sana tadi ada kabut. Ini ada tempat wisata juga dan camping ground teman-teman di sebelah kanan kita nanti ya. Masih buka apa enggak saya nggak tahu juga, tapi sepertinya masih sih. Germanggis ya, wisata Germanggis. Dan sebelah kiriku ada Rering Manggala atau kayak peternakan sapi besar kayak gitu loh guys. Sekaligus sama ladang-ladang rumput buat pakan sapi gitu. Beginilah teman-teman. Nah ini wisata Germanggisnya. Tuh lihat kalian ya. Germanggis wisata, iya mantap banget guys. Kita masih lurus terus di sini. Wow, seperti apa berwisata malam hari ya teman-teman. Orang pada umumnya wisata itu siang-siang dan kita akan coba malam harinya ini teman-teman. Kita akan lihat bersama-sama. Kalian jangan skip video ini tentunya. Jangan lupa sambil klik dan berkomentar siapa yang sudah pernah ke Curug Cipendok teman-teman. Untuk warga Purwokerto atau Banyumas pasti paham betul ya, karena ini salah satu curug tertinggi di Kabupaten Banyumas. Curug yang tingginya hampir 100 meter teman-teman. Di sini agak-agak gerimis teman-teman. Semoga nggak hujan ya. Banyak hotel sampai ke atas sini teman-teman. Oke, ini dia. Kita sudah mulai menuju ke pintu masuknya. Nuansanya ya teman-teman, dapat banget. Dan di sini memang ditutup ya teman-teman. Tapi kita bisa lewat sebelahnya sekaligus untuk menuju ke pemukiman di atas sini. Jadi di bawah curug ini memang banyak pemukiman. Ini sebelah kanan kita ya. Jadi ini pemukiman tertinggi di Kecamatan Cilongok teman-teman, yaitu di lereng-lereng Curug Cipendok. Dan Curug Cipendok ini berada di lereng Gunung Slamet ya teman-teman. Bila mana teman-teman tidak mengetahuinya, ini saya kasih tahu, bukan kasih tempe. Wih, rasanya merinding. Merinding nggak Yan? Merinding nggak? Merinding nih. Dingin ya. Dingin pol di sini karena memang sudah daerah pegunungan, jadi sangat dingin teman-teman. Temanku Rian dia lagi belajar ngikut saya biar bisa ngevlog kayak saya teman-teman ya. Jadi dia ya udah kamu ngikut aku aja, nanti belajar gimana caranya kayak gitu ya, kamu sambil ngevlog belajar kayak gitu. Jadi nanti dia bakalan ngevlog juga di sini dan akan coba ikut record ya teman-teman untuk channelnya. Nggak apa-apa belajar kayak gitu. Kebetulan masih satu desa denganku dan kepengen bisa jadi YouTuber, ya udah nggak apa-apa. Saya karena sudah ya, maksudnya saya YouTuber juga, jadi ya ayolah bareng-bareng nggak apa-apa. Itu belajar gitu ya teman-teman. Jadi makanya dia ngikut sekarang ini. Oke, di sini masih ada satu bangunan ini, masih ada warung-warung juga. Lihat losmen. Ada motor tuh. Motor siapa ya tengah malam gini? Orang ngarit malam-malam masa nggak logis lah. Iya, dari mana logikanya orang ngarit malam-malam ke perang ya, kena arit nanti tangannya. Malah bukan ngarit rumput, ngarit jarinya sendiri. Lah gimana coba?
masih ada aktivitas apa enggak saya nggak tahu juga di sini, tapi bismillah saja kita ya. Ini kita hampir sampai ke parkiran dan nanti kita akan jalan naik menuju ke curugnya. Ini nuansa agak gerimis-gerimis syahdu teman-teman. Ada lampunya menyala itu sungai. Wow, tengah-tengah sana ya. Kolam pendok wahana air. Oh, itu kolam air berarti yang ada lampunya teman-teman. Ini gerimis dan anginnya itu sepoi-sepoi dingin banget, luar biasa teman-teman. Oke, dan inilah parkirannya teman-teman. Kita parkir di sini. Oke, sebentar aku persiapan ambil senter ya. Oke, kita parkir di sini ya. Kita akan mulai jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita lancar malam hari ini ya teman-teman. Beginilah nuansa malam di Curug Cipendok ini teman-teman. Tangga naiknya ini ya teman-teman, kita harus naik terus ke atas sana dan masih lumayan jauh jalan kakinya. Di sini ada bangunan-bangunan WC gitu. Dan itu temanku Rian, biar dia di belakang, saya yang di depan guys. Karena dia agak penakut gitu. Jadi ya belajar lah, nanti seiring berjalannya waktu kan bisa berani kayak gitu ya teman-teman. Agak bau-bau apa ini di sini? Bau langu gitu teman-teman. Pohonnya cukup besar-besar. Ini ada stand buat duduk, kalau capek duduk dulu di situ. Kita masih jalan terus. Gimana guys? Apakah kalian berani ke curug ini malam-malam sendirian teman-teman, dengan situasi yang sesepi ini ya, dengan nuansa yang sesepi ini? Apakah kalian berani teman-teman? Coba kalian tulis komentar di bawah ya. Kita hanya menguji nyali dan saya lagi mengajari temanku gimana rasanya masuk ke tempat seperti ini malam hari ya. Oke, di sini ada lampu dan inilah kita sudah di ketinggian, naik sudah cukup tinggi. Kita belok ke sana, di sana ada warung-warung ya teman-teman. Agak deg-degan saya guys. Segelap ini guys, kalau nggak dinyalain senternya ya. Kalian bisa lihat sendiri. Jadi buat teman-teman yang mau berwisata ke sini juga boleh. Siang hari lebih indah tentunya, bisa lihat air terjunnya. Kalau malam hari kan gelap ya. Ada penerangannya juga di bagian curugnya sana. Warung-warung juga buka kalau siang, jualan pop mie, jualan jajan kayak gitu, kopi bangsane. Ya. Kayak gitu. Di sana juga ada stand, di sana juga ada stand. Jadi bisa buat ngopi-ngopi teman-teman. Oh ya, saya juga pernah kesini sebelumnya malam hari juga. Ya, ini dia videonya. Bisa dicek di deskripsi ya. Dan saya pernah juga siang harinya di channelnya anakku, Zizen ya. Channelnya namanya Zizen yang ini. Nah, ini videonya. Kalian bisa cek juga di deskripsi teman-teman, nanti saya tempelin ya. Oke, itu dia untuk bangunannya. Dan ini juga ada stand juga di sebelah sini. Sepertinya lagi banjir teman-teman, suaranya keras banget curugnya karena ini curah hujan masih lumayan di sini. Dan ini juga apa namanya, lagi gerimis-gerimis. Mungkin di atas sana hujan lebat ya, sehingga airnya cukup besar ya. Oke, ini bangunannya cukup besar ya teman-teman. Dan di sini ada area bermain untuk anak kecil ya teman-teman. Jadi kalau bawa anak-anak bisa di sini. Ini untuk ke curugnya ke sana. Dan di sini ada WC juga, di sana ada WC. Ini ada tempat mainan anak kecil. Itu di sana ada ayunan. Di sana itu belakangnya itu ada gelusuran. Gelusur. Di sini bahasanya gelusuran. Apa sih nama aslinya ya? Bahasa Indonesia apa? Aku nggak tahu. Coba yang tahu komen di bawah ya. Oke, be careful. Ini jalannya licin, harus sangat berhati-hati teman-teman. Saya napas saja. Buset. Ayo Mas Rian, gimana rasanya? Mantap dan mos-mosan guys. Pertama kali ya? Pertama kali malam-malam. Biasanya sih siang-siang aku kesini. Pernah siang-siang sini? Kalau siang sih sering, cuma malam-malam ini pertama kali. Oh gitu, siap. Jadi Mas Rian siap-siap mentalnya aja. Nanti kalau ada sesuatu apapun jangan lari. Saya harap jangan lari ya. Kecuali binatang buas. Binatang buas, ular kita lari. Tapi kalau sejenis suara ataupun penampakan jangan lari ya.
Nggak ada sih, nggak ada penampakan. Saya udah pernah ke sini. Ini jalannya masih panjang, asli agak-agak ndredeg saya guys. Karena memang ini tempat cukup jauh ya. Kita parkir motor aja jauh banget, licin sekali ya. Apalagi habis gerimis gini, jauh ini merasa tenang-tenang saja. Dan seharusnya terus tenang-tenang saja, jangan terlalu panik ya. Tapi ndredeg ada ya, tetap ya guys ya. Tenang. Bukan berarti tidak takut ya. Ini kalau siang hari di sini banyak sekali monyet loh teman-teman. Hati-hati banget ya yang bawa anak kecil kalau mau berlibur ke sini ke Curug Cipedok. Ini harus sangat berhati-hati karena memang cukup licin dan ini tidak ada pembatasnya ya sebelah kanan ya. Kalau jatuh ya sudah, itu jurang teman-teman. Suara-suara itu loh, walang kerik. Allahu Akbar. Wih, suara kodok itu. Untuk medannya seperti ini teman-teman. Jadi sangat wajib untuk berhati-hati ya kalau mau berlibur ke sini. Sekali lagi, ada angin spoi-spoi. Ini angin-angin dari curugnya teman-teman. Ini dia. Jangan menyampah ya teman-teman. Kalau ke sini jangan nyampah. Serius, ini sangat sembarangan banget. Parah. Kita pungut ya. Apabila cuaca hujan dan angin dilarang berada di bawah pohon. Siap. Ada papan peringatan gitu ya teman-teman. Lihat ada ular juga di sini ya guys ya. Tuh banyak botol loh. Tempat sampah sebenarnya ada loh. Dingin tapi keringetan guys, karena kita sambil gerak terus kayak gitu. Dari tadi juga gerimis, cuma ini kayak besar gitu. Aduh, gede. Takut kameranya mati maksudnya guys. Istimewa ya teman-teman, perjalanan malam seperti ini. Oh iya, itu curugnya sudah kelihatan guys. Untuk tempat lihat view curugnya itu, setiap tahunnya itu banyak sekali orang yang berkunjung ke sini untuk menikmati sore-sore gitu. Apalagi kalau nggak musim hujan itu rame guys. Ada botol lagi, buset. Emang tempat sampahnya nggak ada ya? Buset. Ada di atas loh. Oke, itu dia teman-teman untuk tempat ngeliat view-nya. Tuh. Buset, aku udah pegang 4 botol loh ini loh. Mana tempat sampah ini? Oke, ini bangunan WC ya, teman-teman. Kita buang dulu. Ini tempat sampah ada loh. Astagfirullahaladzim. Mas Rian, aku dengar suara air, serius. Bukan air terjun ya. Beda teman-teman. Enggak, tadi kayak ada air kropyak, bay. Airnya ngalir. Airnya ngalir sih. Ini bisa nggak? Agak-agak takut aku, geng. Wow. Ya, free, airnya free, makanya pada ini. Untuk curugnya sendiri di sana, teman-teman. Kita bisa lihat dari bawah. Sini, Mas. Kita lihat dari sini biar dekat, nanti senternya nyampe. Gerimisnya besar. Gerimisnya besar, teman-teman. Tuh. Curugnya, geng. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Patuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aku berlindung padamu ya Allah. Jamur apa sih ya teman-teman? Udahlah, abaikan. Nah, itu curugnya dan itu bawahnya. Jangkrik merinding aku. Jamur lah ya, positive thinking. Gimana Mas Rian? Merasakan apa di sini? Agak-agak merinding atau ini dingin karena dingin air hujan ya? Agak-agak merinding. Mungkin karena baru pertama kali ya? Ya, namanya pertama kali ya kayak gitu pasti. Dulu saya juga kayak gitu kok. Coba kita ke sana.
Oke, ini dari papan kayu ya. Jadi tetap waspada, takut udah lapuk karena lembab terus di sini. Kalian lihat ya, basah ini kena air embun dari curug. Nah, ini dari sini view-nya ke sana teman-teman, itu lihat curugnya. Ya. Bisa ngeliat curugnya, aku nggak mau minggir-minggir ke situ sih. Oke. Udah nyampe ini. Mau ngapain lagi? Mau bikin beda di sini. Nenda di sini. Gila, gokil banget. Janganlah. Ini kalau mau camping di sana depan warung-warung itu kan nggak apa-apa. Kalau di sini resiko lah, di bawah-bawah pohon maksudnya. Takut angin tiba-tiba kan, namanya di gunung, kita nggak tahu. Oke teman-teman. Ya. Itu dia untuk curugnya. Kelihatan lah ya. Dikit-dikit kelihatan ya teman-teman. Aku nggak mau ke sini-sini. Ini besinya lapuk, ini jamur, jamur. Karaten ya. Cuma ditumpuk cat terusan jadi ketutup terus. Jangan nyandar ke sini ya teman-teman, kalau ke sini. Jangan nyandar ke sini, serius. Takutnya ya, namanya hari apes kan nggak ada di kalender ya teman-teman. Tuh ada tempat sampah loh, tapi pada nyampah. Dilarang bersandar, nah kan, bener kan? Kapasitas maksimal 10 orang di sini, jangan lebih. Apalagi ke sebelah sana itu jangan ya. Itu ada peringatannya di sana. Tolong dibaca ya kalau yang mau ke sini. Nah, jadi ini sambil nguji temen gue itu. Katanya penasaran dan pengen kayak gitu. Pengen bisa ngevlog-ngevlog malam dan jadi berani. Ya, langsung aja ke lokasi yang seperti ini. Nah, gimana tanggapan dia? Kayaknya sih ya cukup berani kalau berdua ya. Kalau sendiri mungkin wah, saya aja nggak berani kesini sendiri. Ini takut hantu atau takut binatang buas? Binatang buas. Lebih takut binatang buas daripada hantu. Hah? Dua-duanya aku takut. Iya. Manusiawi sih. Tetap ya manusiawi. Takut itu manusiawi. Jadi ya terus diasah aja kayak gitu mentalnya, keberaniannya kan ya KB ya, semuanya, semua hal itu kalau nggak dipelajari, nggak di sering-sering dipraktekkan itu kan bakalan ya nggak ada kemajuan. Betul sekali. Ya. Apalagi kita itu tingkatnya di atas mereka ya. Iya itu dia, kita kan lebih baik daripada setan. Oke, karena gerimisnya makin ini teman-teman makin menjadi ini, kita sambil keluar aja ya. Wih, ada musang, ada musang, ada musang, ada musang, ada musang. Lah pergi. Nuansa tamannya kalau malam hari ya teman-teman di tempat ini. Pohonnya juga ya lumayan. Ini ada toilet dan musola ke kanan sana ya, itu di pojokan sana. Itu ada ayunan juga. Pohonannya ya. Ini ada lampu di sini. Inilah nuansanya teman-teman. Dan kita turun di depan warung-warung ini. Kita melingkar aja ya. Tadi pas naiknya kita kan lewat sana. Naik lewat depan kubukan ini. Dan kita lewat sini. Hujannya deras banget tiba-tiba cuy. Waduh, hujannya deras ini. Waduh, hujannya deras banget guys. Waduh. Kita buru-buru keluar aja ya.
Biasanya sih cuma lewat-lewat doang kalau di pegunungan kayak gini. Tapi ya nggak tahu juga. Ini warung-warungnya cukup banyak dan panjang ya. Sampai di ujung ke sini. Ke warung yang pertama kita naik dan lihat. Ini jalur naik kita dari tadi. Itu nuansa perkotaan-perkotaannya ya teman-teman, atau kampung-kampungnya yang berada di ketinggian sini. Dan ini jalur berangkat kita. Alhamdulillah bentar lagi ke parkiran, dan paling deg-degan itu ngeliat motor masih apa enggak, kayak gitu sih. Paling deg-degan itu guys, kalau motor ditinggal explore turun dari motor kayak gini tuh paling deg-degan ya, apalagi ditinggalnya jauh banget. Semoga aja sih aman ya motornya ya teman-teman. Ini dia bagian paling deg-degan. Masih enggak, masih enggak, masih enggak, masih enggak. Masih. Aduh, itu motor kita masih di balik batu itu. Waduh, jangan deg-degan guys. Oke, motor kita masih ternyata, alhamdulillah. Oke, helmku basah ini ya. Aduh. Ya udah, teman-teman. Mungkin sekian ya, dan keluarnya saya nggak mau ngevlog lagi karena sudah berangkatnya dan hujan juga, kameraku takut mati. Oke, sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Sampai jumpa di video selanjutnya. Salam rahayu, salam sukses dan sehat selalu buat teman-teman semuanya. Dan terima kasih, jangan lupa tinggalkan like dan ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas Dian, ayo keluar aja. Cukup kan? Terima kasih ya udah nemenin juga. Ya, oke, ya. Thank you.